Ngiyayithanda ke le comment kaViwe kuba I have a crush kuViwe. Uthi akwenzeki ubukela usisi right? Manje uViwe. Makhothi wakho. Okay. Ndawubona umshado wami usiya kwi-divorce. So wena uyohlukana nabo after uhleli nabo ixesha ubona ubakaba lo muntu ayiyongo lento bengicinga bayiyo. Yazi khona umnandi ohluka naye ayona hours. Ayona 10 minutes. Nijol. I don't know what happened. Why not stand kalokho leyo? Obaphuma. Ophuma. Every Sunday yaqede mama ngikana zokuxa uminister Hayi. kodwa yabo leya Uthathi. bambi Alekuxelela. andiziva Ibhayizi. Eksema kenge kama lami ngusevisi wemali amantombazana xa ngibiza semesaFabes bembe nebathi I'm a QT. Kuntombi siyamlandela kodwa umfana uyabaleka and welcome to the Free Talk Club. And of course andihamba ndodwa. Ikhona isister lapha eca kwami Of course. Kasazisi. I want. Yebo. Saba ngishona qhubela ndabera cause awuthi popo. Inona ugaka sosakho. It's your girl Usomeleze by the surname of Unqiwu. Umamqwayi ke lona uMangcondo chiya ubulawa usigera uqaleka ubusentolo. Oh. Ngengikizela ube ngumama. Ndiyasho. Ngisela futhi basela. Lilo nyani. Otherwise we thank you guys. We thank you guys for malipide libuye nizoba nathi namhlanje. Yebo. Island. Waye kuba kusomelezwe nomlenze. Zange ndithi nomlenze. Sure. Ngiyalamela nje leyo mlenze. Khona ndiwe nomlenze. Yo manenekazi guys, yeah, it's me again guys. Uphendile bamezitaphere abamthandayo. Yeah, space abuya guys namhlanje and I hope guys you're going to enjoy this episode. Yeah guys, we in fire. I'm telling you. Yeah guys, otherwise sharp. Asisemnandi kwecala. I think mina sisolo nje right and I don't have a choice. I think kwenye conversations besikesa nazo ngaphambili. I think it was episode 1, if not episode 2, but I think it's 2. I'm positive about 2 though. Apho besikesa thetha ngento yokuba as a man funeka uyiginye nobeyaqaka. Okay. Bingutho ne. Uthini uyinyathele nobiyahlaba somewhere there kodwa bela saying so I'm that kind of a person. Uba ngaba khanga yenzeka izolo ndinethemba lokuba ezakwenzeka ngomso. Yeah. Yebo. So izinto njalo otherwise njani wena sezona. Leyo le uthetha into nyani ke iyo but otherwise ndingathi ngiqela ukuthi ngezizwe. Hayiyo le le uthethayo ayiyo ezingane ezithetha but le uthethayo ngoko yiyo. All right. Otherwise the grand the sharp. Yeah. Kuyacengeka man. Ntathu nombeleli nje. No, andinawo. Athunale ku-vibe akhanya. Inxenza umucimba ndizawuthi because i-deep le question but ayikho deep ncamba deep. Otherwise andifuni bethetha into eninzi. The sharp. Mandingaqhawuli. Mandiphinde ndibuze ngohlobo lombuzo. Unjani? Which means well-being yakho mental wise everything is going yonke into nje yenzekayo. Right but andifuni ugxinisa kuyo ngoku sizawuthetha ngayo. Inxa sizawuthetha ngayo ekuhambeni kweshow kwi-point esizawukhe siyiveze apha exesheni. Yeah. Ungakhala. Otherwise the grand. Sikunye nawe sisi. Oh man. You're not alone. Ofuna counseling. Akho nix. Ofuna counseling. Oh okay. Speaking about the counseling, we are supposed to be having abantu abanjalo, i-communications ezinjalo. Yeah. So kuba umuntu odinga i-counseling xa mhlambi kwi-comments kwava into enjalo. So offer services ezinjalo. We can't offer those services to you. Uza offerisha lo service ngoba wena so we are cancellation. Cancellation. I nami ngiya cancellation. I know you're going to cancel izinto e-bank. When the subscription. You can cancel that when. Yes, you can do that. Social worker Yes, social. Hayi emazulwini la kuthi emhlabeni ngibona social worker apha emhlabeni but and ukubona but sisibona njani?
Tiqwela ngibona ndiyi-social worker funeke nenze umsebenzi andibize. So into oyenzileyo ngoku wena ukuqinisekisa into yoba Ndiyakhansilisha. le nto ukhansilisha i-subscription kaloku kwangoku yintoni wena uyenzayo apha emhlabeni ebonakalisa into yokuba uzawuba yi-social worker? Ndiyakhansilisha abantu, ndiyakwazi like ndithetha nabantu like Let's say so okay. Counselor. Mandibeke hlobo. Let's start this show this way. Since uthe usosathetha later time. Mandizibeke ehlangwini zomntu ne. Ndisengxakini ngoku. Ndifuna ke ngoku ingcebiso zakho, right? Ndisengxakini yokuba ndifikelwa suicidal thoughts. Sandifikela futhi xa zifikele zifika ndindodwa zifike xa phakathi kwabantu ngoba I'm trying to pretend like everything is fine. I'm putting this facade yokuba I'm the happiest in the room. Ne? Uthi uba ndizawuthiza So, kulo meko. Ndicela undincede. How can I deal with this thing? Sacebisa kaloku. No, suthi uzandicebisa ndifuna ingcebiso ngoku. Kaloku ziyabhatalelwa i-service sam. Wow! So mandizibulali. Hayibo. That's clear. Ndadlala. Zero bank. Wow. Ndadlala. Amoyiboleka. Iyayiva? Ndadlala nje masibhatalwa phathi. Uzuze man be serious. Uze apha kum thethe sobeni. No, Okay. awuphenduli. Sufuna ngithethe on cam. I know. Mhlambi No, uphumle bukele phaya. Uthetha nami ngoku as usive. Ndikubalisele ngokuba ngaba I'm putting a facade yokuba I'm this person or happy. Apha kule room we are laughing, everything is going on, ne? But I'm not happy deep inside and yonke lento ivela xa lapha kule camera. Yes. Ndifumana suicidal thoughts and I've tried to act on them. In other words, I have attempted to do suicide. How can I stop thinking about these things as in time? Ubomi abuphelele apha ne. Okay. I need answer. It is opinion lach and pambani. Boah. Awunathemba nomazana. Speaking of it, yes, because I didn't apply a best going for it by social worker, but it was Wow. 2018. Lanto man apply, but ayingekho kumi like ba ndiyafuna nyani. Yeah. Lanto man xa phuma esikolweni yasuya esikolweni. Ungasazi ba mawenze ntoni. Okay. Applyela and then ndanikwa i-response back ba mandiyobhala. Yeah. But andisayalanda, I think it was in but yendawo manje zizoyikekayo endawo zinjengobhelbel. Okay. Ezandawo zinjalo zingathembakali. Yeah. Kodwa mandiyobhala for ba ndizawufakwa ke for social Ube worker. But official. zange ndiye. Do ndaske ndayoyika laa ndawo. Like zandiyihoye. Woyika indawo more than and zange ndiyihoye kwalaa nto. Andiyazi makwakutheni because ndiyayicinga nyanga uba banandile mhlawumbi ke ndiyi-social worker nyanga. Ne? Ndikhe ndiyicinge. Speaking about into the social work and the mental health and the mental wellness, yonke loo nto leyo. Kuwe Taphira yintoni ocinga uba ebangela uba amadoda anqabe kwezo ndawo zinjalo? Okay. Uyabona thina singabantu abangathanda uthetha. Yeah. Uyabona and Most. Yeah, most yethu and asanda uthetha and kunento sizoyikayo bana like if ngithethe into yami I wonder ayizovela nangaphandle lo muntu lona ngingamthemba na uyabona Okanye akazuhleka. Sithi yathi sine trust issues too much. Yeah. Uyabona and sometimes once kwalento sicinga yayikho qaja sathi loyiko ifana lana amadoda ayoyika uyotest umzekelo yebo so xa ke ubaby ayotesta e-clinic so nami nditestile nami uyabona kanti ayihambi njalo uyabona so because you go you just for your health uyabona uzi-check up izinto nawo uyabona. Yeah. So also just to I think ngicela uphinde la question ubuyibuze kuyo. Okay. Just in case mhlawumbe kunomuntu obukeleyo mhlawumbe okula situation. Although thina mhlawumbe ne sijoke ngoku nje yabona but I think we need to just siphendula la question. Yabona umzekelo for umuntu okula situation enjalo mina ihlo nemcebisa ngalo. Isha that kudinga kuthethe ungumuntu. Okay. Yeah, into engicedayo ndingagoka kwixesha eninzi mina every time even ndikwi situation ndizibona ngathi yenze ingxakini apha and agowa nyana. Yeah. Ndiyayithetha emntwini then laa mntu andicebise and ndithetha nakubana I don't care nabo ndithetha na I don't care afuna ndithethe nopastor okanye nomntu othile anyone around him na okanye ndimfowunele ema ye ndikwingxaki kanje efondini ithini into athi no yenza ihlobo ethina kanje. So the more uthethe the more nakuwe ulamthwalo uyasuka iyakhululeka and nohlala nabantu sometimes it helps yabona and ukhethe ba guys
always kanti ndisendaweni ndifila kanje. Uyabona, so lawe nothetha nabantu uhlale nabantu iyanceda kakhulu, and also naxa unezinto zenzayo like iyanceda kakhulu. You can do sports, you can do anything ezakhipha busy so that ungakwazi ukucinga too much ngezinye izinto. Uyabona, because the more uhlala endlini wedwa always ungenza izinto yonke lento izawubona ibuye. Yazi mina I'm one person ongafani like ukuthi uyagowa kakhulu. Ndiyagowa ewe, but not ba aba ndiyagowa ngoye kufa. Angxama into ndithanda ifake engqondweni, andisingisi. Uba ndine-stress loo nto, njengoba ngoku yabo bendine-stress loo nto uba andikwazi uregister, mhlawumbi kuzawufuneka ndiregister next year ndigqibe laa nyaka, yabo. Bendingayicingi kakhulu, bendingayifaki engqondweni uba yho iyandigowisa le nto. Ndinale ngxaki nje andiyihoyi izawuzenzekela, iyafuna ukenzeka, izakwenzeka uba nangoku ide yenzeka loo ndilindele. Of which if bendistrese ngalaa nto akandihoyi mani, mna andiyihoyi, izawuzenzekelele le nto, andiyihoyi. I think the most thing ithanda le nto ithanda kwenza kwii-girls isikakhulu. Ii-girls bathanda uziba uyambona umuntu sometimes umuntu ongekho right, uthi hayi mani awukho right wena, you doing athi no bona athi hayi no isifanza aba-right mana futhi etha ngayo le nto le. So the more uyivalela, the more uyinikeza ipower, le nto iyakhula ngaphakathi kuwe. Uyabona, so if you speak out uyithethe nawe uyaziva ukhululekile nawe uqoma wow ngaze ndiyithethe mosento le. And ufumanise lo mntu nyani, and the more uyithethe the more laa nto iphelelwa ngamandla. Yabo, so I believe abantu bane-depression okanye sometimes izinto, there are things ongasoze ukwazi uzitshintsha. So ustressa over into ongasoze ukwazi uyitshintsha, what's the point? Like nenza umzekelo, if ungalahleka le phone ngoku, le phone inento zam zonke, like ndiyayithanda into yami yonke, then ilahleke. Ndibhekisa ndandikhe last year bendilahlekelwe iPhone yami inento yonke le phone, and I was like hayibo, it's fine ayikho ndizayithini. Wesitsho mzam uthi right nyhani because gqiba lahlekelwa iPhone athi ayitsho mna hlaleni like ndi-right, akukho nto ndizawuthini. But as uba kwam ixesha maye ndiyicinga, not uba ndiyicinga uba iPhone yam ilahlekile, but ndicinga uba yasendilike kubekho into endiyicofayo because ilahlekile, andizuyitshintsha situation ndile nto ndikuyo uba iPhone yam ilahlekile ngoku ndizawuthini. Funeka ndihlale ndibe stuck laa nto ihamba, iPhone yam ilahlekile ndibe ndigowa ndibe ndingabikho right. Bengicela ukubuza ke ngoku into yoba udila njani ne-grief yokuswelekelwa ngumntu ubumthanda? Andihoyi, like I don't know. Okay, bangabe ndiyisa athethe ngam xa kunothiwa ndiselekile. Hayi ingxaki yam ndiyisa kumalume wam yabo lo besandosweleka like the last of last year. Uswelekile awusobuya itsho le nto ayithethayo. Mani bendilila ayisebenzi ndizawulila ngelaa xesha ndizawulila ndizawuva kabuhlungu, but ayizuba into ezawundigowisa forever like oko. We have to move on ekugqibeleni. Ngoku xa ndizawuba stuck kwinto eyi-one andizuba right kwamna, like andizuba right kwamna. Mhlawumbi ngava kuthiwa Someleze ngomso nesifo esithile ngenxa yento bengasoze ndikwazi noyitshintsha. But ixhala lam kukuba yazi into xa uyiyeka ongadili nayo iyakwazi ukufumana kwi-long run. Umzekelo, uyakwazi udibana nabo bantu badiphi ke kwizinto zengqondo bathini. Eyo ndiyayiunderstand. Umzekelo ugqirha, bayakwazi ugqirha uzixelele wena uba ustress, athi ezi nyawo zakho zidunjiswe kukuba uyastress. Azijonge zonke ii-symptoms zale nto, awunazo ezinye, awunazo ezi, unazo ezi. Esishekileyo sese-stress, athi wena uyastress ube wena ungaziva. Leyo ndithi not dealing with these things. I feel like iyakufumana in the long run. I think ngitshita ngayo mfethu ndikhe ndibe nayo ke yazi ndiceba andistressing and andistressing nyhani and uhappy, but umthambo wona ngokuza ndicela uyaxoka uyastressa wena bonqanjelwa ngumthambo and ufumanisa mhlawumbi ndinentloko naye soba ukubona nyhani ziyabuya nyhani. And umzekelo esa stress ezincinci soso hayi andiyazi noba ngezahambi but mna hayi andingumntu ongahoyiyo man. I feel like nalapha endlini abazazi xa bestress apha ekhaya, ngoba umzekelo xa saba nohambo olude usuke eSandcape, we know uba ngaba ilude lahamba. You know a lot of things happen kulaa ndlela. Amaqhude yabo, amaqhude, abathakathi, abathakathi yabo. So into ezinjalo we know uba ngaba zizinto ezikhoyo ezo. Baba naso istress uthuba lokuba bathi hayi stress, but uyababona uba bayahambisa bonke. Umzekelo ndenza umzekelo bahambisa ezini iba nerun stomach, so when every time I trip in the ambis
No. Oh, sorry. Xa uphendula Since you show the question, I feel like getting indlela indlela enqaphe ngayo sengathi akuthi kunyaniseka nje utsho kwelinye icala I was out to down man. So. Kalela tapita pekebile. Kalela tapira komisa. So yeah, I think there your part, which was very like interesting. And you don't benefit sitting guy namhlanje since we are moving closer to Ipasik. Yeah. Yabo. Of course, let me confirm both. Yeah. Do you believe in Jesus Christ? Too much for her. Do you believe in Jesus Christ? very. Kwenzela bangaba everyone comfortable ungathi kanti sine Muslim somehow. Ngimina yabo namhlanje. Those things. Yeah. Ayimina yabo namhlanje la no Mubarak. Eid Mubarak. Yeah. Yeah. Yes, Eid Mubarak. Iyo namhlanje. Yes. Iyo namhlanje. Busho ngokuthi mina yabo namhlanje. Unzima ngombuzo uyayazi na Eid Mubarak. So everyone sishuta ngemini Eid Mubarak. Nduza. Human's right there. Bakaluku we understand. Phelele apha. Yeah, but now uthi ma Muslim ngoku. Sino Mubarak. So kuzo zonke iMuslim ezibukelayo happy Eid Mubarak. Yabo. So usacacisela ke uzacacisela ababukela abangayazi uba yintoni Eid Mubarak kuba yintoni Eid Mubarak. Awucacisela human rights day. No ndayazi human rights day. Hayi ndiyadlala. Hayi bo iyazichaza mntana Hayi ndiyadlala. So we are moving closer to Passover. What is Passover, Moses? Yeah. So we are moving over closer to that day. I think it's kind of a Good Friday, of which it's early April, if I'm not mistaken. Yeah. First week of April, yeah. First week, Good Friday. Good Friday. Why though kusithiwa Good Friday kodwa kwenzeka into ezimbi kanje? It's a good Friday. Good. It's a good Friday. Good. Into enditshoyo mna. uThixo ngowasifela yabo. Okay. uThixo wasifela. Akaxoxe matyala ngala Good Friday. Kwenzeka ntoni nge-Good Friday? I-Good Friday lena athathwa akakaxoxa mna. Uxoxa mna ngomgqibelo ekuseni. I think uxoxa ngomgqibelo. Friday le ndibuza Friday kwenzeka ntoni ngala Friday? Ungokafunyanwayo bamthatha. Ungayobethelelwa. Ubethelwa nje ukuthi sizawuxoxa umgqibelo. Kuyoxoxa kaloku. Apho kufika khona aba kuthiwa masimthini lo muntu wenza yonke loo nto kuphuma izinto zokuma kaxhola. Ingxaki yaqonda ba Friday le kuze kuthi athi egqibeleni kugqityiwe. Seyilenge emnqamlezweni. Usemnqamlezweni apho yini yokugqibela i-third day leyo. Third day. Walo. Hayi ke Friday nokuqala ke kungukabethwayo athathwayo. Siwa pha elanke. Hayi nje noma kuqala kwayo kaloku ngowaseyithathwa abethwayo ngowaseswa namanzi nevinika. Ipasika 3 days most. Yeah. So first day le Good Friday, Saturday. Then Sunday kube lapho ke ngoku kuthiwa lovuko. So I think i2 days le yakhe ne ngoba apha Good Friday futhi yathathu. Then following day I feel like ile ekseni sizoyigqiba nyange because ndiyacinga ba Friday uninda epasikini kodwa izinto ndiziqaphele. Ufike kwenze Friday because xa kuqala i-third day kuthiwa uvuke usuku lothathu. Sizawubethwa masiyeke. Hayi le ndithi ba masinoyigqiba masike siyeke bazacacisela. Yeah, bazacacisela. Bakwenza ntoni la thina? Thina sasilanda hayi daphela thetha ke wena komuntu oyifundileyo. Andayifundi. Akwazi ukuthi iBhayibheli asiyifundi. Emva kokungayicacisi. It's in question. Kwenzeka ntoni kwezi 3 days? Ba sotaka sigqibile nje funa ucacisa. Qala Friday. Khayi siya understand. Qala Friday kwenza ntoni Friday? Okay. Friday usuku lokuqala losingapenene. Kaloku befama ngosicaciselayo sokubuza ukuthi. But I don't think la enzeka Friday most lewele. Ayenzeka nga Friday. Vele.
Yeah, yenza njenga-Friday but usuku lokuqala fondini obvious. Ayikho ayiphumi. Hayi masiye. I feel like we must move on now. No, the day before akaqala kungxoxo. The first day ke ngoku uqala uba first day whereby ayobethelelwa. Tapir sithetha ngokwalapha emhlabeni basihamba njani. Okay. Friday kwenzeka ntoni according to indlela esiqhuba ngayo. I get you. Ngoba lokho ezinto ndisho azenzeka ngeli xesha qha indlela Oh, okay, I get you. Abamasemhlabeni ucacisa abamasemhlabeni. So I think sinetyala xa sisonga we are supposed to know these things kuba we say sikholwa kuye so we should be that informed about izinto ezenzekayo ngaphakathi kwi-Christianity ne so we have to take it utyala. Let's move on. Besithethe ngePasika zoba sifikile kwinyanga yePasika. How are you feeling about iPasika yalo nyaka? To be honest, yabona mfethu, I always feel December right every time we Pasika, and the Pasika is one of the days ezibalulekileyo, but the way it is treated on Pasika, it treated as Valentine's Day. Okay. Whereby that is why I hate it Valentine's Day, because of you celebrate uthando just once a year. Yeah. Uyabona. So kunabantu fethu abagqibeka ubheka enkonzweni abago just go eqabeni ngePasika. Then after Pasika then they go back to what they were doing. Exactly. Yabo abanye kababuya ecabeni abana nenhlolo after Pasika iphika selo kwenza yonke lento leyo uyabona. Yeah. So iPasika is always okay. Abanye bethu although okay amakhola amaninzi abantu bebengasazi ecabeni inxesi eninzi. Yeah. But ePasika kunabo klisi bangasabuyela ehlabathini. Okay. They end up bahlale bavuseleleke. So it's a winning soul season. Yeah. Because I love that. Yabona. So iyafana kwi-funeral kunabantu futhi uqoma bezanga ecabeni but after kusolo komuntu othile kowabo kwashunyana kowabo kwathinga ongcwaje but enapha lamntu webuyela ecabeni. Yabona. So I think it's also giving us a chance. I think listeners a chance kwathina as amakholwa. Yeah. To evangelize. Yeah. And to like bring go back to the Yeah, that's true. Bayahlala ke baqhubeke bakhonza. They are more bahlalayo. There are a lot. Okay, ndingane qhawulanga. Back to lento ka Good Friday bese izama. Don't you think kule ayo le mini abatyisa igazi lakhe sithi ke ayifuzisela iwine bangaba elele igazi lami. Wabatyisa. Yenzeka before yonke zonke izinto. Before maxoxe nalo. Yeah. Ngokuxoxa ekseni right? uFriday ayo le mini imithethele but again masingafocus apha bona ngose emotional. So ithini ingcinga zakho around the Passover. Oh, Ndakiphi? no iklenda. I'm just thinking, I'm thinking 2024 something terrible happened. I didn't go to a Paskin and the Pasika yethu is yayise ecofa imvaba. Oh, ekhaya. Yayise ecofa imvaba. So sekhaya. Something happened, man. Embi apha kum. To a point that I told myself, but you know what? As is a Pasika. Man, this can be lento ndifuna ba yiyo. Like no akho nithi ba mandi ePaskeni like ndi yenkonzweni. Let me just buy myself nomkiri wami ndihlale ndibe imbuqo yabo. After into endenze iyayendehlele 2024 and that happened Easter Monday. But akwenzeki like akwenzeki sorry if ngiphumile point nakho but akwenzeki ba I feel like ngumnqophiso into lanto umnqophiso lanto ba covenant yeah. I feel like umnqophiso like wami luba okay every time when it's a Easter weekend kanye kufuneka bese caweni why ngoku all of the sudden ngento eyi-1 funeke nditshintshile every day every time ndiye ndixele that uThixo akatshintshi like izinto azizukwenzeka kwendlela yam zenzeka ngeyakhe then why ngoku ndizawucinga ngale ndlela ndicinga ngayo to a point that nyhani ke andikayenzi till up to day loo nto laa ndiyicinga fanele uba ndizawuyenza
Coming to your question, I'm fit, Shem. I'm fit, always fit for Easter. Even now, bengicinga uba ndizawuya ndiyakhathazeka xa ndingazukuya. Nakulo nyaka uzawuba seCofimvaba Mvaba. Ndiyakhathazeka xa ndingazikuya, but I'll find a way uba mandibekho khona apho ndizawuya khona. Otherwise, ndiredi, ndijimile for it. So dinga imali bheka Cofimvaba Mvaba. Andizokwazi Cofimvaba Mvaba because andinamali. Yho, ndizabe ndiphangele, yabo. Ndizabe ndiphangele. So i-contract ndifumene umsebenzi ithe ndiqala nge-1st, so andisakwazi ukuya. Yazi uXolofethu ndithanda seku-Easter nangongoku. Uyabona if ama-Salams ayothandaza ishop yavalwa ishop ayothandaza. Naxa ke into zabo everything yastopa. But why thina Christians even to Sundays suppose ngepasika every Christian ayiphangeli and every Sunday every pasika yabona we don't go to work, we go to church. Lando bekusuppose lando guys thina lando lena uThixo sithi manje uThixo bamdelilesayo kakhulu. Because imagine ungayistand up la uyimele lando leyana uthi no andizokwazi guys uqala umsebenzi until after ipasika. After Easter's. So if bagxotsha still imagine ngokuthi let's say uyagxotshwa then ucela omnye wethu kanti ucela umuntu orongo ozokwazi ucela abantu ku Facebook ku TikTok guys now asahlonitshwa thina as Christians uhlonitshwa all i-Muslims xa besithi bayothandaza everything stop, but why thina Christians thina ngoku kufuneka siphangelile yebo if abantu sesingayimela ngokwethu lanto guys ingenzeka. But ke sithi kunencala uThixo bamnyelisayo kwangokwethu. So yini abantu boyika kaloku lahlelwa zisonga zabo. But why Muslims ama-Muslim angalahlelwa izinto zabo? Ngokuba they own as businesses esebenza kuzo. But abanye ufasa abanye ungumsebenzi usebenza naye colleague yakho. But xa uthandaza akho umuntu omphazamisayo. Because I'm sure if nyani ke bi ownwa ngumuntu omnyama like ukhonza Sunday bezathi kwayena ba noma singasebenzi. John bathi 1 o'clock amaSalams ubhoqa Salams nebe namendleleni mfethu ivula imethyalo ikuqaphaza endleleni abambedlula abantu ananhloni. But you never do when as a Christian you stop everything uthandaza business. That's ezozi. No, I'm not talking about business. I'm talking about thina as individuals thina abantu basebenzi. Ithi kuwe iMuslim ne unecolleague eMuslim. Once bese ixesha labo lithandaza nabe besendleleni uyayistop everything. Avula imethyake phansi akuqathandaza. Wali kudlula abantu. Wena unaxesha uthandaza mind you first ne. Unaxesha uthandaza wena. Lena ndithethayo kodwa ndibana thina as Christians I think manje ngizama umbekela usozo le question. I-Christians zinalo na eBhayibhelini ixesha ekuthiwa all 3 Christians are supposed to be kneeling. Nakumbuzo kasoso. Okay, ndakuzothetha ngayo but leli tsho ngathi bekusabe thina senze ngalo hlobo ukuthi siyathandazeka afi ixesha lokuthandaza lakho noma ixesha bekwangamhlanje eBhayibhelini kwaso eBreak asafi ixesha lakho lokuthandaza ozibekelele lona wena you supposed to go and pray nobody supposed ukustophayo wena. I think mna you can because uyanikwa mase ixesha loba hamba ochama uhambe etoilet ufike uthandaza because I'm thinking no you just said you just said ilokhama. No, that's a problem leyo. That's a problem. Muslim banalo ixesha bona emsebenzini ukuthi bana prayer time yonke. They do 12 o'clock everyone stop everything. Ne? Yeah, everything stop, bra. Labo lisemthethweni like kulanto yabo bayayazi bonke bango-12 ixesha lethu kufuneka sithandazile. Ukuthi awuzothi ungumlungu like uboss waphaya like uLisilams uthi hayi kodwa uyayazi bana befuneka uyile phaya emthandazweni. And mostly it happens. I didn't know bangabe kuQuran la. Mostly it happens. Mina bayibona ezinkolo basenzela uHappy Christmas. Liba khona bangu-1 I think ngu1 or 12 I'm not sure ukuthi bahambe bayothanaza uve khona izanto zabo. Ingxaki mina ngizama uinvestigate lebele but I feel like ubangabi khona bayikhona nakuthi tube lokuba i-prayer times zabo besinojonga umzekelo i-prayer time kaAbraham
owayethandaza ngayo kuba kwakunjani Yeah. yabo umzekelo wathi uYesu But even nabo nje they follow Moses, right? yeah. I think they believe too much Moses ukabona. I'm a Muslim if I'm not mistaken. I'm not sure. Yeah, And they believe too much Moses. Mohammed. Yes, I know that, but says even now, they believe Moses is the prophet. No, as I think mna sinengxaki yokuba abona ngoku ingxaki yethu kukuba sifocus kakhulu kwi-Muslims siyekile le yethu inkolongo masime ngokuthetha nge-Muslims. Muslims izazi ngomba siphambane ngoba we are speaking kuthiwa yinto kanene lana Ayiqala ngaphi? si speak apha naphaya masifocus kule sithetha ngayo. Yabona, we can't have a conversation about Christianity iphele without mentioning ezinye religion. Yabo? And I agree with you, Clausetic Christianity. Siyenza weak ngokwethu. Yeah. If we enforced ezi zinto sizifunayo kwa earlier, I don't think ngiselapha, yebo. Yeah. But again, before we continue, I would like to know from kuwe also. Ungekaphenduli kodwa le siziphendulele amphunova yakho. Yepasika. I think utapera uthethe the exact thing that I also believe in. Ixesha lepasika kum lixesha lokuba abefundisi but make sure ubangaba ba win souls. Ngoba aba bantu ngabantu kakade abanye abahlungisiweyo ezikhonzweni. Most yabo abaye bakhangela icawe yokuba disithelise njengalanini. Yeah. Yabo. So if you get that person, make sure ngoba zathi line up njengase groove babakhe line up. Funeka uthi make sure i-line up yakho yalamazwe sixhenxe iyavutha, yabo. Yeah. Izawukwazi ukuwina isoul, yabo. Uyayivala nditsho. Yeah, it's true. Ngoba the mission yalapasika, as much as I know bangabe you against it ba ibe ile xesha eli-1. Yeah. Yiba ingawise singa-celebrate oko njenge-Valentine's bakuthiwa yimini eyi-1, yabo. But mna ingase phana ngalamini siwini souls. Actually abefundisi basebenze bawini souls. Yeah. Yabo. Ingabe yomini whereby uxoxa amabali yase. Ngoba abanye umzekelo uyakwazi ukuyela. Yo, ndibone usoso enkonzo. Ba akamhle mntana abantu. Yeva. And umzekelo yo ethanda compliment. yabo. Ndibone usoso. Okay. Akamhle mntana abantu. Ndimbone kulaa nkonzo ngasemnyango. Yo ndizawuya pha. Uthi xa ungena pha uphele ngoku. Umbonile usoso but usoso wabona enye into. That's the way that juna ngonzo nami. It's true. Same thing with ipasika. Abanye bayela ukutya kodwa yu yaphakwa kulaa nkonzo. Ha, Moya ongcwele bathi nkinki. yabona xa befika pha abazofika baye ngela xesha lokutya ngoba balazi ixesha lokutya. Bazafika bahlale baphele ngoku be-taken. Yeah. Lento bayibonileyo baphele behlala. Noka kutya bakufumana. But bakufumane oko ngoba bazaphela behlala. Yeah. That's my beliefs around iPassover. Ivile ke. Tancumi. Tena bawala le yam biscuit. Utya yona ngesinqola. Utyala bangaba. Yebo ugqiba kwakhe le ujoke le. Yalayisha into. Uyaro. Kona awunomphindi kamphinde ke drink angabini. Hayi esesithubana soshutshele restaurant ngicinga ujoke la plate ezidlulayo. Hey. Siyathetha uhamba nala plate. Sisancokola ngento ezibalekile abuze ba hayibo lo uza kutya yedwa kakutya. Imagine ba yo awusathi intombazana. Enze ndikuthuli ba ndimele. Okay, let's move on to a question ebenza ibuza ngaphambi koba undikhumbuze into bakhange be ndiyanantsika. Konke lamaphatha phela. Oh. Phambi koba be yangena kula conversation besenayo. There is a question enkonda ibanga I will ask each and every person olapha, including myself, ne? But alright, usenento emlonyeni okanye ndikhontinue ndibuze unantsika utapia. Hey. Utapia. How has your journey with God been like? Yo, bro. The question, that's a great question I was put. Thank you. Yabona, I won't lie to you mfethu. Yabona uThixo mfethu mna ever since mfethu lazalwa I feel like bra okwecala lami. And I feel like mfethu every time mfethu
every time mfethu kusenzeka ingxaki always uThixo khona backup. Wow. Everything endidingayo is always God is there, bra. Yakwazi mfethu mina if ngabuza sister yami ngaxelela bra. Yakwazi usithatha ngento ethi kuyi mfethu ngidinga something kanjani and lento ndifunayo kusonto ixesha layo. And once the time khange ngisebenze mhlawumbe the whole week for example. Yeah. And then once ke ngoku kusonto lesukela lento ndifunayo. And I'm marana son nothing. But out of nowhere, bro. Then money fiki imali. Yabona. Every time and yonke lando liyana every time ndisekoneni I know ngibalo zanika la mali. I know mina ngithini. Ayonto mhlambe kutheni na. That's my weapon endisebenzisayo is always prayer mfethu. Yakwazi ukuthi short prayer ndithi isivo. Xa nje ekhabathini efridge yami empty and khange ndispana and ananesand apha kum. Ndithiko ofenkile namhlanje. I don't care kanjani and I need money. Out of nowhere bra mhlawumbe kungene booking ngungoku bhuti ukhona available ngesikole thile yeah I'm available okay sure just thumela quotation yakho sometime vula laptop yami draft quotation dithumele Yeah. then client thumela 50% deposit yami okanye nike the full amount done. And after that I said thank you God. Sometimes you could client sometimes if it's ufuna mhlawumbe let's say shoot wena for example beshuthi birthday time lakho umzakalo ngiphukusho ngumzakalo and it is if ku time lakho mfethu for birthday ndiza kunikeza quotation ye 10k I'll do a picture sasa umzakalo sefu usudoyike fondini ntoni uthula ntoni ndo fondini nami ingqondo yami seyiphanquma una business fondini uthe ngikhaya ukuthi une business chin so ndithi mhlawumbe umzakalo i 10k then athi save kumana daphira bra imali nayo hotman i5k for now. Ngicela nje ukunika i5k hotman nami enye imali ngicela ukunika after 2 months okanye uyosora kaphela inyanga umzakelo. Ngikho show save kungxaki. Then sebenze ngigqibe ispan sami nika imali yami is fine. Then kwale kaphela inyanga beli broke xa save anika imali yami. Bah. Usobuyilibala futhi. Sikhona into ezinjalo izokhumbuza client uthi ithi lapha account yakho kanene ndilibele nansi imali yakho uyabona. So that is why ixesha elinzi mina client sometimes ndiyakhalelana nazo uyabona. So that is why and So God uses the clients zakho. exactly mfethu and mfethu I won't lie bra every time mfethu mina uThixo futhi uyampick up bra afungixoka every day. That's my weapon bra. And nje umzekelo uphuma kwami ekhaya ishekisa abazali bami even enye hotman yami umkhulu wami so and so you can see brand yaphuma endlini mina yami awuzwa njani mose ekhaya bebengayitrust indaba yami photography media so they don't trust it yabo so if there isn't bengayitrust that's because of xa nemali bengazivezi banemali yabona so they think bona ubrook umjita yabona. So what I did nenzayo that we accept brand yaphuma wathi njani I receive hotman futhi thatha nathi uke back phone uhlale kuyo phone no I don't know brand yaphuma yabo bothuka asengithenga ibhedi thenga ingubo thenga ngaqale one yonke into emele sendinza ishake higher bed everything they shake higher mpahla ntoni bendisebenzisa only take impahla ezi nje bengigqibe uthenga sembalwa then phume nazo then the rest ndizabantsha bothuka le day kuthanda phuma aba believe So labe sithi Thixo imali rent understand imali rent ukhona bawo awukhona ehlo enyana ane stress ngayo naba uthanda ande stress ngayo I make sure yonke into yami mfethu Thixo ayikhathalela bra yabo. okay, thank you for the response layo Tapira. I think we have learned londo yakho bangaba we have to trust in prayer more than anything. So Melez, how has your journey with God been like? Hallelujah. This is your moment. Because moment yakho. Yeah, I love that too. Yeah. La camera ngoku seyijonge kuwe. Hayi mfundisi qala Everything else. Kawenze kafake i20 la
Strings. Drinks. Zawufaka eza sex strings. If I go social media. Oh my God. Oh, I shame. My journey with God. Indene. Okay. And inde nje zikhona difficulties, zikhona like challenges, Always. but kuphinde kube mandi at the same time, Yeah. because I believe uba zange kuthiwe kuzaba mandi, like Yeah, of course. oko yabo kufuneke ii-challenges zibe khona. So with mna noThixo wam endimkhonzayo, okay, let me start here. Mna every time and I hate man, I hate la question ethi uPuthixo, like if wenzelwa if wehlelwa zinto ezimbi. I hate that thing. Uthi bekutheni uThixo ze kwenzeke lento khona. Why kufuneke zingenzeki? There's izinto ezenzekileyo kubantu before wena, like even ezulwini. Bekukhona into ezehleleyo aba bantu, but and wabekhona uThixo. But izinto won't happen ngendlela yethu ngexesha esifuna ngalo. If wenzelwe into ebuhlungu, mna one thing about me, naba ngenzelwe into ebuhlungu mna, you'll find me ekhaya sithi ungcwele kanye noba ndithe zukiseka Thixo. Yeah. But akakwazi utshintshwa just because mna akucommand that time. So ijeni yam mani intle mani, ndiyayithanda mna noThixo because ndimfumana engumncedi mani, more than umncedi, ndimfumana. Oh hayi mani, inkulu mani into yam noThixo mani. Andi-understand nam sometimes, but yeah. Abo. Ndiyambona uba emotional nje mbethethe, ndiyambona qha uyayidlalisa. But I think like time analyze it, I think uzama ukuthi akho nto ibalulekileyo just ngokwazi usebenzisa igama kaThixo. Because inyatheka usithi ubana lento ithetha ubana kunabantu ababuza uThixo uphi. If ukwazi usebenzisa igama lakhe, you never uthethe loo nto. So that's true usitsho ubana utubana you can't ask uThixo uphi. If ukwazi usebenzisa igama lakhe, ukwazi usebenzisa iprayer bana akusituation uthini, la hlobo if ukwazi you never cry. I'm telling you, bra. Yeah. Never came to kushoka umuntu omthandayo, but you know, if you got sense igama lakho, you never cry, and you know why kuzekela nto la hlobo. Okay, so if okay, let me say, if like udlule into enzima, andizokwazi ukuthi like uthina uba uThixo kwaye kwathi that okay, it's fine. Yeah. Yenzekile, like if unoThixo funeka uthi okay, it's fine, and then ugqithe akuzophelela phayana, there's something else that will come, and then awuzo understand ke ngokuba oh uThixo uyabuyisa Kahle uThixo ukuprepareisha lento ezayo. Ewe. Okay. Oh my God, yambaleka ngole nto bendifuna uyithetha. Hayi noko iselapha ndisanda uyiposta kudalanga that uThixo andizochana straight uhlamba inyawo zalo mfa, uyamprepareisha uba uyamxelela uba awuzubonakala ngoku imisebenzi yale nto uba imhlamba inyawo, but after izawubonakala. Yabo. So hayi man i-relationship yami noThixo mna ndiyayithanda, and izawuhlala inje, and izawuhlala ndile ndlela ndiyiyo. Yeah. Awuzofika ngenye imini ekhaya nisithi xa sikangigqibile mna ngoThixo. Yabo. Asoze nanina undifumane nisitsho. I'll stick ngale ndlela ndistika ngayo, and ndizamkhonza le ndlela ndimkhonza ngayo, kuba nangoku ndisamkhonza le ndlela ndimkhonza ngayo. Yeah, ayabona. Yeah, ajo. Mhlanje ni smooth operators. Yeah, I feel like ile topic ikaThixo ngathi ni smooth man kuyo. Kudala sincola ngezinto, umzekelo the last episode we were speaking about izinto ezenzekayo, current affairs kahle. Yeah. Akho noma you mention Iran kunye neIsrael neUSA namhlanje. The entire episode was about God. Yeah. And the way in this smooth ngakhona, I'm really proud of you guys. Yeah, I'm really proud of you, Bangaba.
like if relationships with God, I always envy ezinye izinto abantu abazithethayo. Yeah. So I envy some of the things and as mentioned. Of course, ezinye is envy and is bowing. Okay. Yeah. So yeah, man. Yeah. Ithina enye into sikhona wish. Njani sana? Asos. Njani? Yeah. I think so I'm gonna say, by the way, just to open up a conversation, I'm so so battle beskesa konze ne-one at some point. Is yon. Wayeza ngikhethe yam. Ndandikwenza izayon ngephofu nami so I don't mind. Oh shame. You are seliqele nakhonza church. Oh ayizinzi nawo. Ndandikhe ndaya kwaShambe but I'm not KwaShambe? Yeah. Nozozwa ke wayi. Next door kaloku. Nina bafana ngibonile. So asizube siphika sasike saya kwaShambe. Namseso kumuslim mfethu. Yeah? Serious. Nota age ayikho ayiko. Ngiyabona age. Wabemfaka ibomba. Uthi wabemfaka ibomba. Yo hayi. Ayi wrong mala wethu. Like ingxaki la nkonze associate kakhulu with bombs so abayithandi nabo la. Faka ibomba. Uyayipush. Besize uyicima. Andiyazi lokho bayafakwa nyani. Ndiwa. Utsho yena uthi babemfake ibomba. Ndandiyivile lento ka age. Bamfaka. Hawu sisho. Sisho yena. Cha wabaleka cha. Ophuma kangelapho. Uyakwazi nokubethela la prayer yapha uskandel uskure mener ndo yonke la. Mina ngikwazi ukukhuluma zaphaya fesu. Serious bra. Hayi zange yangiphosa. Hayi namzange ndiqala. Iziyoni Sanjoa. Ngeba nayo yangiphosa nebhadi. Iziyoni inkozo ekhule kuyo. Khonza kuyo ngoku. If bendingakhonzi kuyo ngoku. Even phofu kwaukhonza kwam kuyo. Ndandingakhonzanga kuba ndiyafuna. Like ndixeba ndokhonza ezifuna. Zange uyobona. No zange ndiyobona. At some point kwakufuneke beze apha ekhaya. Okay, I remember. So efuneke beze ekhaya and I was like xa besebehambile ngathi kumama next week Sunday uzawuya ke sisecaweni but ndizakulandela sakukhapha. Wow. Ndikuse ecaweni. See. No like ba wayengayifuna no like uyakayifuna mama inkonzo mama iyakhonza. Yeah, ndiyamazi mama. Sikhonzele wisisi senzenzela abantu bathi ba yo lo mama uyayifuna inkonzo. Ngesikanyenzela. Ikhona nje kwento kwakunyanzeleke ba okay man. Yeah. So like uzawuya ke Sunday. Yeah. Ndiza kukhapha. Nakwenye Sunday iphele ithi waphela ungasakhapha. Ya ke ndiza kukhapha. Manje ndimkisi ndiza kukhapha. Sathi ke kwabe kanti ndilala. Yayibona ke lelibe ndithethe ukuba ungena kanje ecaweni. Kancane kancane. Uphele usethi yo ngifuna umbona la mntana. Ndobe worship ke. Ayaya ngifuna umbona. Uphele ngeke wangena kanje yana. But ke sizawufikelela nalapho. Yebo. Okay, we are speaking about iJenny noThixo. Okay, madibe kohlobo. Mna into edibene neJenny with God. I will have to offend you at some point. Ngoba I do question God. Ne? Okay. I feel like mhlambi kukuba iJenny yami bayiqale njani. Mhlambi nizayi-understand into understand. But I don't question him uba ngaba ndiyijudge lento ayithetha awuzweke. Beschill. Awuzweke. Nake. Yabo. So I do sometimes bene moments azam ezithi hey kodwa Thixo kwakutheni uzenza izinto zibe ngohlobo. Yeah. Because I still can't understand uba ngaba why ndikule point ndikuyo. And there's ezinye izinto andikwazi uzitshintsha ngokwami. Yabo? Yeah. I think we have had a conversation with wena kwi-episode qha zange ndiyirelease la episode ngenxa yezinto sasizincokola lapha where we're discussing about bullying and stuff. I've been through bullying because of my physical. I remember. Because of my physical appearance, and some things I can change physical appearance, right? Yeah. But there is a part of me that I can't change. Yeah. So I got bullied. Then I was asking. At a young age, but I feel like I was 8, 9, between those ages. From that stage. Remember, I don't have a journey with God at that moment. And as a grand. So I had questions.
obanga uThixo ngumdali. Yeah. What was the purpose of this? Yeah. Yebo. What was the mission behind this? Then going ndakhula kwathiwa uThixo akhona ayenzayo engenanjongo. Now abanye abantu bathi okay uThixo waye wakuphula inyawo ne ukwenzela bangabe ubona abantu abazokubona ubona ba aba ayengobami ngoba kazange bavela. Now uThixo uyakunceda bangabe uchoose icycle yakho correctly. Uyayibona le nto. Now I'm trying to nami ke ngaplan fika la 8 nje zama understand bangaba kahle why did God create me this way? I didn't find any answers. Ne? Happily, I move on. Of which I was very happy at church. That's the first time I was like accepted. That I can change. Then Nababantu, they are not reminding me of change. In fact, they are happy with me. They are like Zaitina. But happy kwa unborn. Bona banda ba happy each and every time being born. And I'm like, I've never received such love. Yeah. That's why I fell in love with the church where we met. Yeah, not we actually met, but in a besazana gagat. And I was like, yo, this is my happy place. Now I'm no longer questioning about those things. I meant this question because ndifumene abantu understand I. And the environment changing. Exactly. In ndifumana abantu happy to be with me. Who are not questioning anything about me, who are not making fun of me. So I'm happy laying down the go. Now, remember benke nathethe ngaphambili into yokuba ezinye izinto esiziyeka zihlale kanje asingadili nazo. Siye sisibuyele at some point. Yeah. I'm happy. Right now, ndiphumile kula cawa. Yeke indlela ndaphuma ngayo. Ndiphumile kula cawa. Yebo? I'm outside. Now there are things as in remind. Bangaba boy, you are this thing. Ever? You have this and that and that. Yeah. Now I'm back to that 7-year-old or 9-year-old. Yainezi issues. Dal. Because I never dealt with them. Yeah. Kind of fumana a happy space at that moment. Yeah. Okay, happy space I said. I'm trying to find a new one. Where is God? That was my question. I got you. Then as questions nazo, the on fender I got you. Sometimes. Yeah. Where are you? Yeah. Upi ke mandimieke oba upi. Yeah. Why did you do things this way? Those are my questions. Those were my questions that time. Yeah. Ngoba ngoku I'm having to deal with damage engazange ndiyilungise. Azange ndidile nayo la damage. Ngoku iyandivizithela after ndiphumile kulaa ndawo bindenze ndadelulu. And according to me, ndadelulu andazibona ezi zinto andadila nayo le nto. Yebo? Got you. Okay. So with your question, going back, you won't understand why. But probably, I'm not sure, and future. Probably in future, like everything will be clear. Like I do not know because I'm cook with future, but yeah. If we are believer of into okanye whatsoever that you going through, whatsoever that happens now, it will be clear in the future. Yeah. Le nditsho nami ndiyabeliever kuloo nto, but ingxaki kukuba even now things are not clear. Yeah. Ndithetha ngo child sivo obena 7-9. Ever? Now we are dealing with usivu who's clear, like ending in ansika i-20s zakhe. Yeah. Ever? But still kunezi questions ezilapha enhlokweni yami, of which leyo nto ayindibalekiseli uba mandingamkhonza uThixo ngoba I do believe kuYesu Kristu as my Lord and Savior. I think you both know that. But I'm still dealing with this thing. I can't imbi yokuba umuntu abene questions ayondimbi leyo. Yebo? Cha ingxaki I know uba ngaba mna ndonakele ngaphakathi. Ndonakele nje ndifuna ukunakalisa. Ngoba umuntu onakeleyo yonakalisa. And again, ayambi ngexesha lakho, yamba ixesha lakhe. For yenzele ungazokonzakalisa into kanti. Like wonzakale completely wonzakale. Abe uThixo yena esibekele lakhe ixesha. Yona umhlambo
sheke unyaka sheke 2 years for wena ba udubuye kanti They understand. Okanye awu uyaphila. Yeah. Uyaphila ke apha phakathi. Alima ngicacisa kahle phathi ke. Yabona izinto ezifana nezitapiyeri zinzokothile ne. Ziye zifune ube nzayibeka No njani. prophet name. Prophetess. Funa prophetess name. Yabo. So ziye zibe buhlungu ngaphakathi, yabo? Ngoba xa uyithetha nomnye umuntu mhlawumbe oqondayo mhlawumbe kule meko yakho, uye ufeel like uku-competition kunye naye ni competitor ngendlungu zenu, yabo? So that's why sometimes you decide uba ngamama uvele ufe naye uthule lento uyiyeke itye ngaphakathi. But the problem is njengoba ikutya ibuya iza kunikeza suicidal thoughts. But ke ndiyayiphelisa apho. Yeah. Ndiyayiphelisa apho. Okay. Okay. So ndizawufuna uhlala utelele ungqobo ithetha. Ndikulinde wakhe uthetha. Yeah. Yabona one thing. Yabona umzekelo the time kwakreathwa le phone. Yeah. Umuntu wayicreator wayazi bana ke ufuna le phone ibe njani. Yeah. Zintoni ufuna zibe khona ngaphakathi. Features, yeah. Yabona. Thina ngomnikazi wayo before I create. But the staff they didn't understand I vision yalo muntu. Yeah. But babehamba naye bahamba naye lo muntu lo. True. Uyabona? Bahamba naye. So yena uyazi anything naba uthiwa kukho problem yayo ku easy solve. Yeah. Umnikazi wayo. But abantu asebenza nawo it's not easy to buy solve. Okay, for example, Unokia, there is Unokia wafu Unokia because of the play ideas. Okay. So abantu bekhona already abantu basho bekhona as a particular Nokia, so bayana ideas, so that's why we collapse because Okay. abantu ideas abazaba babathini. Yeah. Yabo, so kwavele ezinye companies ezabhike, so abantu bayazi ke bafunkoza ntoni. Yabona. So ungumuntu you have to usifumane qala wena qala. Ndingubani maqala. And ndifuna ntoni, ndifuna uthini, yonke la question eziyana. uThixo simbecaleni uThixo ngoku now you're dealing with yourself uyazi ngikendenza futhi nami kana lo Self introspection. yeah sometimes can just cancellation nami kwami Okay. uyabona. So once you deal with those stages it's much easier ke ngoku and I can give you igunya lomquestion uThixo after usifumanile wena uzazi kwa wena I can give you igunya lomquestion uThixo because of uyazazi kwa wena uthi ufuna ntoni and ufuna uyapi ufuna uthini uyabona. So I'm not saying I'm strong wena unjalo but what I'm trying to say bana ibalekile sometimes before you question just ask yourself qala ndifuna ntoni qala ndingubani mina qala. Yeah. Uyabona ndingubani and ndifuna uyapi. So once you answer those questions uziphendule then it's much easier for everything ezakwenzeka. And I can give you kunye lo question uThixo futhi after ezo question uziphendulile especially if kwezinto usifunayo azenzeki then now I can give you because ixesha uyazazi and uzafuna uyapi uyazazi ufuna uthini uyabona. So it's much easier ke ngoku umquestion uThixo if indavakala kakuhle uyabona and ezinye izinto zenzeke. Yeah. Uyabona. But sometimes there's a thing ezixelonkayo ngene cancellation maqala qoma ezidinga nomnye umuntu ndicela umnye umuntu zidinga nje zibuza iquestion ngaphakathi ingqondo isicela singqondo but end up answer iphinde ibuye answer Iphuma, yeah. iphuma uyabona. Anything you want to So, add? okay, before sibeka nesisi, I do not want to add anything kule to seqothela ngayo. But it's a last point man. I want to shift from our last point, the one we had. Just nje ilizwi eli1 kanye amabili Uvese ba ngaba explain eli1 sensitsho lapha kuwe sense sisekulo siseklemo yam yejeni noThixo noThixo just for a closing nje ilizwi eli1 mhlambe lizawukhuthaza omnye umuntu ubukele. Okay.
So ungaqala okanye uqale nje ndi 1 noko yazi Bible mos. Yeah, since so the idea. Awunoze ne-idea. You can't find the card. Oh, I don't remember. Zonke into esingcola ndiqala sidiscuss banga okay namhlanje ngicela uhamba You can't find the card. knows banga Okay, we are prepared for this. So when we are not saying we shifted. Au shiftang usathetha ngale usithatha. Kaloku senze ndize You can't find the card. Masithi nale feature. Yeah, nale segment uzana. Anifuna awunayo ilizwe esengqondweni yakho. So manje You can't find the card. Eveke ufuna uqala ngomnye. You can't find the card. Ndo lento. Okay, Ifana nokuba umuntu enze i-extension aliqhebe khawuteste pha. Mali dubule kulowo awuzalitesta i-extension lo belidibanisa akekho. Uyabo? Okay, it's fine. Yeah. It's fine. Okay, so I'll just talk about amabini, but early one andizithetha ngalo. Okay. And we were and of course back on doing the like uyocacisa nje uthetha nje umpisi stamp. Okay. Lokuqala ndizonichazela after. Okay. After senigqibile like baliphi but ndizolithetha ngoku. Okay. Ulithi kwakube kuphele enkuni uyacima umlilo. So whatsoever ekulandelayo ngoku kwakuba siphelile zankuni like baphembela kuwo umlilo. Kwabe andaniba ndiyavakala but xa kuphela inkuni uyacima umlilo. So xa kuphele zankuni zalamlilo uvuthiswe uba mawube ne-difficulties empilweni yakho kuzawukhanya like kuba right and I do not want to dwell kuyo. Kuzaba right xa kuphele inkuni zalamlilo. Yeah. Then the second word sikurute first verse 20 whereby athi usanukundibiza ngokuba ndingunawo ndibize ngokuba ndingumara. Yeah. Nyuka mfundisi wami nyuka. Nyuka mfundisi wami nyuka. Yampompa. So unjani fish. So Hey David. Umnyandanga. So ima uthi usanukundibiza ngokuba ndingunawo bize ngokuba ndingumara. Umara hey lulwandle. Okay. Lunamanzi akaka. Lulwandle ne? Lulwandle. So meaning uthi mose phayana uyehova wenze wakaka umphefumulo wakhe. Okay. Usemveni kokuba ke elahlekelwe umyeni ngokuqala. Wathi sehlele elahlekelwe umyeni, walahlekelwa ngonyana ababili. Okay. Baswele kwasheka omolokazana ababili. Uthi ke ngoku uyalishiya ilizwe lokubhacela eli akulo ubuyela kwizwe lakowabo. Uthi ke ngoku kwabamolokazana bayamlandela uthi abanqandi ba no ubuyelani emakhayeni enu because bona ngabapha ngabakwela lizwe yena uyahamba yagoduka. Nyuka mfundisi. So Davira. Okay. So uthi ke ngoku omnye kwabamolokazana uthi ajike omnye yena athi akazojika apho ayakhona nawe yaya. Othixo bakhe zaba ngothixo bakhe. Abantu bakowabeza abantu bakhe. So meaning uyaqhubekeka nendlela yini uhamba naye. Yeah. Ubonakalisa ukuthembakala ke xa ndibona mina like uthe nca ngomamazala wakhe. Apho uyakhona namzabe ndithe nca khona. Yeah. Ilizwi lama aligcina ngapho ke kuleba bonakalisa ukuthembakala okanye ukuthini. Ipha kulandawo ithi ba ndibize ngokuba ndingunawo. Usanukundibiza sangoba ndingunawo ndibize ngoba ndingumara ngoba uyehova wenze rharhu umphefumulo wami. I do not know uba umuntu obukeleyo what situation agqitha kuyo ngoku okanye kwenzeka ntoni ngoku empilweni yakhe. But mayithi ngade ifike kula point ithi bana usakubonisa ukuba ndingunawo mbize ngokuba ngumara. Ingangathi ungahlala ungunawo because whatsoever ojongene nayo
izawuhamba ihambe itshintshe. Ibuyela kule nto bendiyithetha uba there's no permanent situation, like akho nto isisigxina. Nangoku after xa seyihlela bahambile babuyela ezweni lakhe. uRute nguRute laa mfazi le lowa uRute lo mfazi unyana wakhe uswelekileyo xa usehlela uyamthuma kanye uyahamba uye entsimini kuthiwa uyafika uyabhikica entsimini. Ingathi singahlala kanjalo sibhikice entsimini. Intsimi ke wenza uthetha ngayo mna yile yoba yile kaYesu sibhikice sihlale khona into esizayizuza because noRute khona into waye wayizuza wayifumana kulaa ntsimi bebhikica kuyo. Ingangathi singahlala entsimini like wherever that you are apho khonza khona bhikica entsimini there's something ozayivuna. Sipaseke nyangoku. Yeah. That was beautiful, dog. That was beautiful. Mandikele kuwe Tapia. Tata ukugqibela. Sasokugqibela nje. Okay, ufuna ngiqala, there's no problem. Yenze sithi. Bencinga uzawuya then ngigqibele Tapia. Ndithethe ngasoreti. Hayi usoso wenze ihomework ngoku. Yabona ngoku uyasiqubula. Ndamqubula. Uyasiqubula so I was born ready. Wonke umuntu obukele ayazi bangaba thina khasixelelwe ngabani. I was born ready. So ubangaba uyasibona ba siyaqamza. Let me go. Uhambe nathi usincede. Uyazi into yokuba aba gange baxelelwe into yokuba bazawuba nezpeech abazenza egqibeni ukukhuthaza umuntu obukeleyo. Let me go. Kemna kanti uzokukhuthaza. Oh, okay. Let me go. Okay. Guys, sisondeze pass again. Bathi maneni motivate, bathi manithethe nani emakhaya. Ithi kaloku lento uYesu walila. And elila nje akaliliswa bobomnandi. Kwaye engaliliswa kuba efumane into ethile batholiswa zinhlungu zomhlobo wakhe azonyembezi zovuyo ingezonyembezi zothini nazo zojabulisa abanye abantu kodwa izinyembezi zenhlungu athi uYesu walila elila nje uliliswa ngomhlobo wakhe imeko akuyo ingabe usekhaya nawe ingabe usebhedini esibhedlela nawe ingabe usetolongweni nawe ubukele apho ubukele khona ukulila mntasekhaya akuyonto wrong ndive kakuhle ungalila kubalekile ulila yes ngoba kawulilayo uphalaza imbilini yakho xa ulilayo kunento ephumayo kuwe kwaye xa ulilayo uThixo uThixo aphendule so ukulila kwakho mntasekhaya inhlungu yakho oliswa abantwana bakho ayonto wrong mntasekhaya leyo lila kodwa uThixo ugqibela abantu ugqibela uThixo ubuqo bakhe kubalekile ulila even uYesu Kristu walila naye so nawe lila mntasekhaya ukuze uThixo azokuphendula imithandazo yakho akhatha sekuthandaza lantoni na okanye ukhaliswa intoni na kodwa xa ubiza igama lakhe iyakuphendula mntasekhaya yabona ke namhlanje xa uthi kumbana kudala ulibiza igama lakhe kwaye uthala uthandaza akho nto yenzakalayo izonto kuphinda mntasekhaya kakuhlale phansi ke sometimes asethi mhlambe xa uthetha naye ubudla ngomngcolisa uThixo kwaye ungcole but now this time xa uthethe naye nje one on one naye nje conversation ube ngathi uyambona nje uthethe naye umxelele uthi mfondini kunje ngoku elifini yami ndilala ngatyanga kunje ngoku ndiyakhala kuwe nje abantwana bam ngoku nawo ngoku ndiva kuthiwa badubula abantu bakwi-gangsterism bathini namhlele esibhedlela nami ngapha ndiyagula hlala naye phantsi uthethe naye iyawuphendula mntasekhaya nditsho mntasekhaya ukhe manje kuchallenge ngento ethi mntasekhaya kakubeke nje ingxaki eyi-1 kuye nje ndikunika nje iveke eyi-1 mntasekhaya ukhamba uthi xa kazophendula na amen mfundisi amen secaweni ngoxa khona amen sisepasekeni bona loo nto yenza umqondo yayo Tabira nawe semoyeni akasaziva I was born ready
I was born ready. Yabona nina nilungisile. Mina kaloku Uthele lo senqotshiswe lentombazane. Wow. okay. I'm the I feel like mina le episode iyadelay ngamabomu. Befamba le episode iposte ngolesithathu. I feel like it's a must bangama ibe Saturday. Yeah. A Sabbath day. But there's no way bangaba kungadrothwa into ezinje on this day. Yeah. Kanti imini nje befana nezinye. Feel that the episode was born was made ubangaba mayifike kanje and ibenje. So I'm grateful to God ubangaba abe uyamkele okanye mandithi uyisebenzisile ngoba I feel like uyisebenzisile ba mayisebenze kwabo bazayifumana abazayibukela. Okay, mina ke nali lizwe ndizawunibe ndinikotela makamani nivuke nihambe niye emsebenzini niye nikwendaweni yakuso. Okay, kukho I'm not sure about indawo nipha eBhayibhelini apho kuthethwa khona komthi kuthiwa lo mthi uThixo ezinga yamagqabe engasamnikezi ifruit uyawasusa. Yes. Ukuthena ke kususa musa. Yes, Xhosa eso. Ashiye anga a fruitful. Yes. I feel like mina namhlanje befamba ukuhlala phansi ujonga zeziphi izinto zikuncedayo elifeni nezi zingakuncediyo uzenzayo. Ngexesha lepasi kibe lixesha lokuba usebenzise lanto kodwa i-self introspection uzikhangele yiphi into ekusebenzelayo kwaye yiphi engakusebenzeliyo. Ukhangele nawe ubangaba yiphi lento uqonda ibangaba uhlala uyenza kodwa akufanelanga ba uyayenza. Lixesha lalonto ke ngoku eli self introspection kukuba nalapha kwi circle of friends yakho uyambona bangaba lo ayikho into ayithethayo ngaphandle kotywala. Lo ayikho into ayithethayo ngaphandle kwamangazana. Incoko yakho iye ingenzi sense uba ngabani igxeke bafundisi. Incoko yakho iye ingenzi sense xa ningazuthetha ngokuba ngomso kuzawube kuselwaphi. Yeah. Uba ngaba ungakhatha abo bantu. Yeah. I'm feeling inside I have this garden xelela into kuba you will make it in life. Uthixo uzaba kunye nawe and you'll be fruitful. Ngoba kuzabe wakhathe onke amasebe angakunikeze fruit. Kusheke amasebe asebenzisana kunye nawe. Makukhanye. Okay. Yo, yatyalo sisi. Lishika lokuqaba fast kwangoku. Siyayivaya suba sahamba. Oh, okay. Suba savaya. Uzafuna siqhubekeke? Anchongo. Hey, hayi ngathi le episode wokumuntu ufuna iqhubekeka. We have to end it here. So in demand ke phofu ayo demand into ezibhede into ebhlungu ukuba Senze mhlambe. Ngisawukhonza. Uyaspeed down. Into ebhlungu ukuba into zemnandi kuthiwa nazo zinesiphelo kodwa ke ndiyathemba into yokuba ukhona uenko akho nto ingena repeat nje nasefonini uyakwazi ubuyumva uphinde usebenzise lento obusandoyibukela. So ngamanye amagama iyaphela le kodwa ke xa wena uyifuna kwakhona ungaphinda unqonqoze bakhona bazalwane. So igama lami ngusuvisiwe mayela amantombazana xa libiza sebenzisa alphabets bembe nebathi AMQ T kudinga bizamlandela kodwa mfana uyabaleka and welcome and bye. Welcome and bye. But ke last words No. phambi kokubhabhayisa now. Guys, ayikho into enethetha guys, just nje uba guys nje hlala nefamily zenu guys, nonwabe bethuna nama guys, ubomi siphila ngokubuncinci. And yeah, obviously must go to church, then hlala as a family, nonwabe guys, pray, do anything guys as a family. Yeah man. So last words. My last words are Baba yini yabonana. Yala. Yabonana welisa. After passing. Otherwise, I would like to thank you guys for bani bekandi nifikele apha kule part nihleli nathi. Andinanto ninzi, just to say thank you. Phinde sinibone ngexesha elilandelayo. Babhayisa indoda enkulu igama ngophindile kanzi. Linene lethanda manenekazi. Thembe ayokufotela ipictures ngoba uowner iproduction ebizwa ngephindile kanzi
Productions. PK Media Production. Ivale mfana. Pre-K, uphindile kazi. Oh, Tapier, ndifuna irhyme lanzi kaloku. Yeah. PK Media Productions. See? Okay, thank you. Bye. Ivale mfana.